Rugyan tayo, dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamet kan ka. Dahil ti Domingo maawagan ti Domingo tinaimbag a pastor. Ken at the same time, nairanamot at nga aldaw, ti Mother's Day. Kablaawan tayo man dagiti amin nga innang adda ditoy, Happy Mother's Day kada kayo. Amin apo, kablaawan nyo takaabayo. Kadagiti amin nga dumngeg ti live streaming tayo, dagiti adda ditoy Pilipinas, ken ti sa dinuman nga lugar, Happy Mother's Day kada kayo amin apo. Ti ni Kristo tinaimbaga pastor nga imay, insagot na ti biyag na, para iti pagimbagan dagiti tattao na. Indaton na ti biyag na tapno maitanok dagiti karnero na. Agtulnog tayo iti naimbaga pastor, sumurot tayo ken kuana. Pagbalinan tayo matibagbagi tayo a responsable a pasurot na. Kastamet nga agbalin tayo a pastor iti tunggal maysa kada tayo. Kadagiti kakabsat tayo nang runa kadagiti agkasapulan. Iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo nga rod dagiti basbasol tayo. Tapno maikari tayo a makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Iti napakumbabaan kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo kasyan na pagkawanen na ka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga sika, iti Diyos, iti kanga
pananglitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika bumiyang Hesu Kristo. Bukbukto, anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos. Sika kadagiti basbaso ti lobo, kasyan na kami. Sika kadagiti basbaso ti lobo, awaten kada ito arararaw sika situtukang iti makannawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong nakamkadi a makiranod to kadagiti nailangitan a ragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan a dinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Manipod perhe, dimteng da Pablo ken Bernabe ijay Antioquia, ili ti Pisidia. Iti aldaw ti panaginana, simrekda iti sinagoga ket nagtugaw da. Simurot kada Pablo ken Bernabe, dagiti adu a Hudyo ken dagiti Hentil, anapasurot iti Judaismo. Idi kasta, binalakadan da ida tapnog talined da ngagbiag ti parabor ti Dios. Iti sumarunong aldaw ti panaginana, napan nagdingeg ti sao ti Apo ti dandani amin na tao ti daytang ili. Idi makita dagiti Hudyo dagiti adu at tao, napnuan da ti imon ket nagsauda iti maibusor ti sasawen ni Pablo. Pinapabainan da pay ni Pablo. Ngem si tutured lata nagsauda Pablo ken Bernabe. Kinunada, rimbeng na ada kayo tumuna apakipailawagan ti sao ti Diyos. Nga magsipod na madi kayo, kendiyo ibilang amay kari kayo ti biag ngagdanayon, panawan da kayo, keten kami kada kiti hentil. Tada ito'y ti bilin nga ented ti Apo kada kami. Insaad ka amang silaw kada kiti hentil, tapno yagmo ti panakaisalakan, ten tiro alubong. Idi mangyeg da ito'y dagiti hentil,
nagraguda ket dinaydayaw da ti mensahe ti Apo. Namati dagiti naituding ti biag nga agnanayon. Nagsaknap ti sao ti Apo ti amin na disso ti dayta lugar. Ngem sinulbog dagiti Hudyo dagiti nalatak a lalaki iti dayta nga ili. Ken kadagiti mararaem a babae nga agdaydayaw iti Dios. Indrogida ti panakaidadanes da Pablo ken Bernabe ket pinagtalaw dayta ida iti dayta nga ili. Pinampagdangarod ti tapok dagiti sakada amay busor kadakwada ket nagturong da ijay Ikonyo. Ket napno dagiti adalan ti rag-o ken ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tattao na tayo ket datayo ti arban na. Tayo ti arban na. Kantaan nyo as siraragsak ti Apo. Da kayo amin nga agnayad iti daga. Agdaydayaw kayo as siraragsak ken kuana. In kayo iti sangwanan abuyugan ti naragsak akanta. Tataw na tayo ket datayo ti arban na. Amwen nyo at Diyos ti Apo. Isu ti namarswa kada tayo. Ket kukwana tayo. Wen tattao na tayo. Ket datayo ti arban na. Tataw na tayo ket datayo ti arban na. Tanaimbag ti Apo. Ket agtalinaed ti di agbalbali nga ayat na. Agnanayon ti kinapudno na iti amin akapututan. Tataw na tayo ket datayo ti arban na. Ti maibasa na adaw iti libro ti paltiin. Siak ni Juan, kimitaak ket nakitak tinakadadu a tao nga awan ti makabilang. Naggapuday ti amin a puli, tribo, nasyon ken pagsasao. Nakatakder ti sangwanan ti trono ken ti kordero. Nakakawes iti puraw ken nakaigem iti sanga ti palma. Kinunati maysa a panglakayen kanyak. Dagitoy dagiti tattaw a nakalasat iti napalalo a panakaidadanes. Linabaanda dagiti pagan-anayda, ket pinapudaw da ida babaen ti dara ti kordero. Dayta ti gapuna nga addada iti sangwanan ti trono ti Dios, ket agserserbida ken kuana iti templo na iti aldaw ken rabii. Sa lakniban to ida ti agtugtugaw iti trono, babaen ti kaaddana. Pulos adidan to agbisin wenno mawaw. Saan danto a mapudutan iti init, wenno anyaman a makasinit, agsipod ta ti kordero nga adda iti tenga ti trono, isunto ti pastor da. Iturong nanto ida kadagiti ubbog ti danum a sibibiyag. Punasen to ti Dios dagiti amin alwada. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsao ka, o Apo, dongdongeg noy adiben mo, at daken ka, dagiti sao ang makainetiyak, nanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Gloria ti mipaiken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus, denggen dagiti karnero titimek ko. Ammok ida ket suruten dak. Ikak ida ti biag nga agnanayon ket pulos adidan to matay. Awan ti makarabsot kadakwada kanyak. Natanok ti inted kanyak ni amak, ngem dagiti iso amin. Natantanok ti inted kanyak ti amak, ngem dagiti iso amin. Ket awan ti makarabsot kadakwada, iti panangaywan ti ama. Ti ama ken siyak may maysa. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti mipaiken ka, o Kristo. Good morning, Apo. Happy Mother's Day. Agannad tayo ta kunada after ti election. Yan mo, ag-lockdown sa manan.
Napigpig sa kano nga virus datoy sumangpot. Ag times 3 ti pigsa na kung kuna na kadagay naglabas. Ti karon na, diya naruwam nga agpes-pes mas, diya kaya naruwam agpes-pes shield. Kaya masapol siguro nga sur-surwe ko, iso nga tatarogrog, yakon di agpractice. Bagay? Haan? Ay, bagay. Talaga diya makaangis. Anyan sa mo mabasa. Nay, ang kunadag, dumawatak man, idinagmisa kam dirabi ko, dumawatak man data bowler mo, father, kung kunada dito ini. Kunak madi, kunak apaya, inupakyaw datoy. Dapat nagpipili ni bigat apo niya, kung daway tayo nga agpili, imangidaulo kada tayo, tatatta nga Domingo tinaimbag a pastor. Nya, Good Shepherd Sunday. Domingo tinaimbag a pastor, at kitaan tayo at DJ Pilyon tayo, pastor. Nya, malagip yun DJ pangarig ni Apo Jesus, nga DJ pabanban ay matangtangdanan ken pudpud no a pastor. Tipudpud no a pastor, ited na, tibiyag na, kitaan na, tipagimbagan, ti entero, nga arban na. Kano di patangtangdanan, adedyayan, di bagbagi na sirserbianan, di bagbagi na ti uminuman, di bagi na ti itantanoknan, haan na nga kitaan, di pagsayaatan, ti kaadwanan, ay kat, uray umay ti lobo, itarayan na. Ngam tinaimbag nga pastor, kunana, addabaston na, pagablat, idalan na tinapintas nga panganan, idalan na tinapintas nga paginuman, ilinong na no kasapulan, daya tinaimbag nga pastor. Wen, nagtartarakan tayo mo't amin. Dimakkel kami nga addalat tatarakan mi. Haan nga maaw-awan. Addanwang, addabaka, kalding, aso, manok. Pasaray ti bili nga mahan unay. Dagijay tala basic kanyami dayat ay barbaryo. Dayay nuwang iso ti pagtrabaho. Awam mo kuliglig. Awam mo ti inya nga mabalin pasagad iso mo ti lugan mi di pagtrabaho lugan balay ko pay ka ginuang min di ba ka pang emergency awang garod mo ti aw mo bangkom aw mo kwartam nga iganam no adda masapol nga emergency in kaila ko di baka wenno ikasla isaldam tapno daw sa room no da mo hospital wenno anyaman. Di aso, gwardiya at the same time, no, panagraraep, tawan agraepen, nay, pakyawon yun, kung namo na kain, pakyawan, ado maawis mo no aso. Di kalding, normal latang adda kalding mi. Kasjay, manok, pang emergency no, adda bisita, kasjay. Kaya adda nuwang mi, idi nga, nakaan-anos nga nuwang. Nakaan-anos, medyo kiyad di bukot na, mabalim mi ti umuli ijay ulo na no agar-arab. Hanya mo ti agar-arab at social kayo mat. Elite kayo mat. Iso nga eating grass. O, kita niya. No agar-arab mabalim mi umuli ijay ulo na magnajisara na. Mapan ijay likod na haan nga agan ano. Makaturugak pa ijay rabaw na ala. Irekrikos nak to dyan ti tamtambak nga mga kadya. Subsubyak to no nagjisinilas ko no sa dino. Kasjay kaanos na dayjay nga nuwang. Idiubingak pa nabayag da jeng anuang kanya may diubingak pa ka apam mi ay ayamong ginmanang ko Jesus na apang ka magsususo. Amman no nakaidda ko apam mi sususwan kagapot awan masusok ta kunan ni manang ko tabat batitak nga ron kinagat ko ti mother nabaddag na jitangan di sakan manang ko. Numnum tahang nga pumanaw nga dagos agtader iso jam mo pa jitangan ni manang ko ka kilo. Nabaddag tinuang. Naanos DJ nga nuang no taraken mo nga talaga, DJ taraken, napadpadasan tayo maamin nagtaraken niya. Amin boses mo, amin angot mo, amin nga sa umlaeng ori baddek mo, ano kumano aso, agkalkalawi kiwan, agam-am mo kayo. Agraman ri na. Di man DJ, kita nyo DJ ubing no, agsakit DJ aso daw no, kaya talaga nga isangitan da. At dapat dagiti agsakit ti animal da, di taraken da, agsakit damet. Sa the vibration, DJ agtartaraken, kinday jay taraken. Kas jay ti podno nga agtaraken. Ngam no ti agtaraken ka daytay,
understanding ko namon, di pa irorootan Domingo tat na makaawat manganton Lunes. Ay sus apo, kaslamo dagiti kabalay ko dato yan. Nadana pa namin ko makaawat mangandanton bigatan. Ay Diyos ko sumangpet ka agmumukat dagita ason ti bisinda nga kala na mabalbaling gumarot dan haan nga nasaya at nga agtaraken. Kakas di ibagbaga ni Apo Isos amok titaraken ko amudak kunana. Kaya na nga sa una tayo kakabsat no ni Apo Isos amuna tayo amuna kunana pa dito ka haan nga maisina. Hanga maisina ti ayat ko kadakwada kunana. Haan ka maisina kadakwada ngamin na imaldit nga rod kanya tayo. Na imaldit nga rod kanya tayo ni Apo Isos. Sakbay mo pa'y nga dawatin dahi na kaya mo nga dawatin amunan. Sakbay mo pa'y nga tarigagayan amunan. Ti karo na ti sa lunsod, no iso na ti na imbag a pastor, si asino kamot nga taraken. Si asino kamot nga arban, nga kamang ti arban. Kano daduma, no na napadasan tayo mo tinagtaraken, no daduma niya, no agkalong di po sa aman niya ti aramidam. Ay, kabinalsig ni manong ko kunan, ti uso mi nga idi ka ti no adda na alami nga ikan, paksiwon mi, awam mo ref, ikabil mo di lamisaan, nakakabil ti tayab. Tapno agpaot nga rod di ikan. Nakita ni manong ko kunam jay pusa talagang ilokibnan jay kalubti jay pinaksiwon makita mo karabi medyo nasipngat nangal binalsig pinalapal na nay jay mo tayab tinawara nagpoporwak na kita pinaksiw kada ang mga jay pusa ay addan tirurod na talaga kinamat-kamat na di pusa nga man niya nga rod kanya ti aramidam no nasulpang ti taraken mo, disiplinaam. Haan nga mabaling niya ipakpakayat na di kay-kayat na. Kala ko majinuang mo, sa kayak jinuang ko. Adda kami dito, andya ka mo no, amuyo, sa prid ko namin no, pagpakanigidam, sa pridam takanigid ti ayan ti pasungo niya. Nyo sa mauawatan, di bagbagak. Tinuangkin baka kanigid ti ayan ti talina niya. Kanawan tayo nga no witi-wit ti anyo man amu witi-wit na kanya plow una yon arado. Kano no sa freedom ko nam ta nasubag, uno saan awidem ko nami goyodem tap nagpakanigid sa freedom nagpakanawa. Kano nasulpeng. Adu na kitay wagas nga pang disiplina. No daddo mangaramid da dijay adda tirad-tirad na nga tudok ti dijay ko mas bukot ti bayog tapno tumulnog. Or saplitam ano talaga kanan nata nateng taakin kukukwa di mo maiyap ay kablatam kasi matakan niya tayo si no kuna tayo nga ni Kristo tinaimbaga pastor si asino tayo met nga citizen si asino kamet nga kamang ti arban baka met subag ka baka no mangiruruman ka kin ni kabsat mo isungod ti kunana amammo na tayo masapol ang agtudyo tay ken kuana. Masapol ang sumurot tay ken kuana. Tano saan? Ay nasiyaat asyak kumati para saplit dahil nga naimbag nga pastor niya. Nagsayaat nga tan. Sumurot ka ken kuana. The same. Uray mo't laang ti pa nagpipili tayo. Ala, die hard tayo launay, no sino ti presidente tayo, sino ti mayor tayo, sino ti gobernador tayo. Sabagay, umot ti kalaban ti gobernador tayo, di ti probinsya tayo. Agpakamatay dagiti dadduma anya naganan adda pay nagbiblinak ti Facebook agiin na pa ala di bagadan demonyo kayo kada dagitay awan ti ammuyo kung kunadan dagiti nasisirib nga agkung kuna may sala nga aldaw ti eleksyon malpas no bigaten in the end ti mala panunutan tayo si asino kantuman nga citizenan si asino kantuman nga makipagilin. Uri ka sino ti agmay mayor, sino ti agpres-presidente, ag-gobernador. Tinto pala problema, kada jay pala paraangam nga narugit. Uri ka sino ti ikam-kampanyam, no si kantuman ila problema ti ligimong, sulpeng kamat nga arban. Awan tulak taat pa nagbalbaliw ti lubong.
Uri ka sinno ti agtugtugaw, no sadot kan tumatlaeng makiap-apa ti ayuda, ay abra talamang sirsirip, mangdengdengeg ti agtaol nga aso, nagtaol di aso di ka aruba may, apay nga awang kanyak, ay agsakit tinakemnan. Uri sinno agtugtugaw, no tintumatlanam namaem kakasdi nga panagbiag, awan tulatat panagbalbaliw. Uray sinnon to ti mga abak, no tila pampanunutom ka, lumamangkin ni kabsat mo, ti problema unda ijay munisipyo, dagiti polis ka, da kayo nga agap-apa, tang kay nga agpaabak nga mamarites, awan to lata. Nakalalaing tayo nga mga kampanya, awang problema day ta. Ti saludsudan tayo, si asino kanto, malpas man ti botosan. Ay aywanam ka di mo, di padam nga kamang ti arban, isaksakit mo ka di, wano gundawayam. Adda ka di panagayat mo, kindata ka arubam nga nayon ti arban nga idadaulwan, dagiti mang idaulo, wano, da kayo ti probleman. Makatultulong ka ka di, ti pagsayaatan day ta nga arban, wano da kayo ti rinuker iti arban, madilatta, uray sinno agtugtugaw, no nga agbalbaliw, di kaunggan tayo, no nga agbalbaliw, di wagas, ti panagpampanunot tayo, awan latta. Uray ka sinno agtugtugaw, presidente, mayor ka da, no nagpakasar ka, apo, ninong, mayor, aging gana, titano, dahi piman kakaasid ang mga ipaspasok, liji kwartada, sagsi-50 isobre, nagado kayo, apay nga so, pang namaan nyo, italtal magyo maida nga agbalin nga agtatakaw. Sino akin basol? Isoda, no daduma, haan, nagiti arban. Ado dagiti agabuso. Iso nga ibagbaga na kakabsat, no ni Kristo tinaimbag a pastor, isumat laeng, tapno na may mayat di panangidaulo na, kintapno agnam ay ti gimong tayo, pamilya tayo, ijay sisa tayo, iti gimong tayo. Masapol ang responsible tayo, mat. No responsable day nga pastor, responsable tayo mat ang agbibiyag. Tumulong tayo at ipagsayaatan ti arban. Nagsayaat ko mapanangalad ta na imbaga pastor, tapagaladan, si kamot ti ay number 1 nga mangsarsari dahi nga alag kay na sa awan, sulpeng kamot, awan lata at papanan na. In the end, malpas dahi nga panagpipili tayo, ala, sayaaten tayo, agkararag tayo. Tati mapili tayo ka dahi mangidaulo nga addaan, makitaan na ti masakbayan, ti pagilian tayo. Ngam kamaudyan na datay tumlaeng ti mangbuo di pamilya tayo. Di katatao tayo tumlaeng no kas ano tayo nga itaader. Haan nga basihan ti nakaadal, haan nga basihan ti adda kwartana, haan nga ahan tayo nga i-base iti kinasikat. Haan. Kaya maudyanan na datay tumlaeng. Ngam anya nga ro ti rumbang aramidan tayo kakabsat. Anya nga ro dagiti rumbang tungpalon tayo umuna natudyo, kitain nyo, nadatarakan nyo ta natudyo, amuna nga ikan di jay ibingayan di kabsat na makaayo ti imatang mo. Ngam no agom, kanin na amin di kanin ti kokam ay talagang maditerinam. Uri nagsaya at ituturugan na di may sa apan palpalutin di may sa uno apan nariribukan kaya na kumati aginan na data makiapat yung obra na anya rinam nga leader. Haan agbalin tayo ang makaayayo ti imatang dahi ti apastor. Iso nga in the end, dito pa'y laeng wagas ti panagpampanunot, ti puso tayo nga agayat, kas ano tayo nga agserbi isunto pa'y laeng. Tapno maayayo dito nang imbag apastor kada tayo. Alam naman pa'y kastahan na tayo pulos baybayan. Uray no daduma no nasulpeng tayo. Daduma ado ti pakaikibsungan tayo, aunan na tayo. Arakupan na tayo lata. Agtalek tayo dito may naimbaga pastor. Agtulnog, agtalek. Anya ti baga na idalan na tinasaya at nga arban. Napagaraban. Idalan na tinapintas nga ubog nga paginuman iso nga awan danagen tayo no adda tayo nga agtalek ken kuana. Awan danagen tayo no adda tayo iti salinong na. Amuyo ti sulpeng, medyo ba pangarig niya?
Dijay kali, amoy iti kali. In Ilocano, ay in English, eagle. Uwak, o radyo uwak niya. Ang radyo uwak, dijay nga ito, dijay kali. Agsipsipot ito, umaan na nga piyot. Kiti kalakaan na nga alaen, dijay awan ti salinong. Dijay payak ni inana. Kiti sakit na dijay payak, di mo, nakakita kiti kasjayan haan. Awan sapin nakakita mo, dani kay pumusa yun, di kay nakakita. DJ ina nga manok, apan na, sa lukuban na kasjay. Mapanda, sumalinong, ija payak na. Kiti kalakaan nga maala, DJ adayo nga haan nga umay kumamang. Kasi magkanya tayo timapuka, o haan nga agkamang iti salinong tinaimbag a pastor. Isong ano sa balin, jiwagas ti panagpampanunot mo, no haan nga maiyan nurot kanyanan, anya deta, pamakawan, ayat, panagsinnaranay, panakikaysa kinikabsat mo, no awang kadya sa linong na iso daye, maala ka, maabak. Iso maiyaw awang ka nga kunatayo. Iso nga rumbang laeng nga kabsat nga, agtalag tayo, iti sa linong na, aywanan na tayo, iturong na tayo. Nagpintas pa ya DJ, makakita kayo man ng DJ, di mo DJ ina nga manok, no daduma niya, no adda makita na nga makan, na agtataray da DJ, piyok nga mapan, mangan, iji inkuan, haan na nga kanin nga umuna, haan na nga lamutan, kaya na nga sa uwan, kitaan na ti pagimbagan da kiti anak na, haan na nga, daduma ka, ay syakti nakakita, kukwa kun ano naman, naging bubukod, syakti nakakita niya nga ron, hello, agdirok kay mat ako na naman, naging bubukod di jay, natangsit. Iso na laeng ti amuna nga agnamay, haan nga pagimbagan ti amin. Kada ito na imbag nga pastor tayo kakabsat, agtalag tayo keng kuana, haan na tayo pulos baybayan, kamaudyanan na, nagtalag tayo dito na imbag nga pastor, dapat laeng nga bigbigan tayo nga adda itigi kanya tayo. Bigbigan tayo ang adda kada tayo, na imaldit nga rod kada tayo ni Kristo, nga naimbaga pastor, kung komunyonan tayo nga rod. Therefore, ti Espiritu na, addalat ta, nga mang pagpagaraw kanya tayo. Ti Espiritu na, addalat ta, nga mang palpalagip kanya tayo. No tumangsit tayo, addalat na mang ibaga nga agpakumbaba tayo. No adda nagbasol, ibaga na latta ti pamakawan. Iparpari na latta ti ayat, ti tunggal may sa kada tayo. Nagkaro, nagpigsa. Ay, ayatin na tayo launay dito na imbaga pastor. Kagapo tayo, ayatin na tayo. Anya ti aramiden tayo, matuladen tayo. Ayatin mo ni kabsa mo. Hamo nga iruruman. Hamo gundawayan. Hamo nga balbalsen. Dahil tanga rutin na imbag a pastor. No naimbag di pastor tayo, agbalin tayo mat nga naimbag a pastor. Dahil ti awis na kada tayo, tanang pinpintas, na ornos tigimong tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Hesus Kristo, bogbogtong nga anak ti Diyos. Nagtao ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao ti Diyos, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypay so a Diyos ang nagtao ti napaypay so a Diyos. Nayanak sa anaparswa, Diyos sa kasmadlaan iti ama, ket gapu ken kuana na arami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamat anay lang sa iti krus gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Inbulit sa dilangit ket sa tutugaw iti makanawan ti ama. Umay tumanen as dayag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak may ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw iti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti profeta. Mamatiak met iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol.
Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong masakbayan. Kakabsat si papakumbaba tayo nga agdawat iti tulong ken kaas iti Dios nga Ama tayo tapno babaen ti panagungar ni Jesus a Kristo nga Apo tayo maikkan tayo kumatin an anay akired amang sango kadagiti pannubok a sumangbay iti biag tayo babaen ti panangiturong tinaimbaga pastor iti tunggal panggep ko na tayo Apo denggen nakamkadi. Apo denggen nakamkadi. Apo ipaay mo kad ti grasyam ken ni Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi ken amin ang mga itrab-trabaho ti panakaywaragawag ti naimbag adamag, tapno malisyanda ti anyaman na sulisog, amang laped ti panakay saknap ti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Apo ipaay mo kadi tinaan-anaya tured ken pigsa kadagiti mangidadaulo iti pagilyan mi, amang sango kadagiti agsalupang apanubok iti pagilyan mi, ket magunod mi kumamit ten ti kapya ken panagkaykaysa ti pagilyan mi. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Apo ipaay mo kad tinalawlawag a panunot, kadagiti kakabsat mi naigamer iti maiparit nga agas. Dagiti mangisaksaknap iti aborsyon, dagiti kidnapper, ken daddu mapay nga agar-aramid iti anyaman akita ti krimen, tapno amiris da kuma dagiti dakes nga ar-aramiden da, ket agsublida iti sidong mo. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Apo ipaay mo kad, ti panaginana kadagiti kakabsat mi apimusayen, ket sapay kuma ta makikadwadan tumet iti gloriam into umay ti tiyempo. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Apo ipaay mo met ti espiritum kada kami nga adda ditoy ita tapno ti ayat, ken panagpakawan ti mangrimbaw kadagiti namulitan a puso mi. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Iti naisangsangayan awagas, ikararagan tayo met, ti natal na, nainkapyaan ken nadalos nga eleksyon, panagpipili. Kumararag tayo. Apo denggen nakamkadi. O Diyos nga Apo mi, agtalek kami ken ka, ket ammo mi nga adda kalatta nga agnanayon iti sidong mi. Ipangag mo kad dagitoy dawat mi, ket aywanan na kami iti amin na kanito ti panagbiag mi. Dawaten mi daytoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin nga daing nga pinaraswan, babaen, di balikas mo, Apo
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagita imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet abagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia. Ipaay mo kad Apo ta agragsak kami. Iti panangilagip mi ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo tapno pasantuan na kami adi agresat ti grasya ti pannakaisalakan ket patauden na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nadadanas tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo. Apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan ti panang dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binangon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anan sa ta agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin na parswa. Di langit ken dagat, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kamatwan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kamatwan. Pudno na Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Habaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamin salakan,
Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to keneng gasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama, katlalwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Panakabalin
mi Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero di Diyos sa magikat, kadagiti basbasul di sangalungan, mga siga, mga siga, kadagami. Cordero di Diyos sa magikat, kadagiti basbasul di sangalungan, mga siga, mga siga, kadagami. Cordero di Diyos ang mangikat, kadagiti basbasuli sang halungan, itengkadagang di kapya, itengkad. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, nga may kakanyak, ngam ti may sala, nga sao, mapaimbag tontoy kararwa.
kaawem simet ibiyag ko kasikalaeng di bagnos ko nga agturong ginamutno dagita imam ibatay mo bukawem simet ibiyag ko kasikalaeng di bagnos ko nga agturong ginamutno karudo Diyos sa buken ka inaktawanen daytoy adiben mo wala ingkakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tamnuwag talinay na bukod mulayen karudo Diyos sa buken ka inaktawanen daytoy adiben mo wala ingkakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tapnuwag talinay na bukod mulayen siya sinuwag palagip mo marik nambay gani amin asugsugat ko magasam kanina o Diyos nga Apo asan tuwem ginagurabay ko karudo Diyos sa buken ka inaktawanen daytoy adiben mo wala ingkakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tapnuwag talinay na bukod mulayen karudo Diyos sa buken ka inaktawanen daytoy adiben mo wala ingkakat ibinen alaing katarabayen alaing kasaranayen tapnuwag talinay na bukod mulayen Kumararag tayo. O Diyos na imbag a pastor, yadayom kad tapongtot mo, ket aywanam ken alaem ijag nanayon na pagpaaraban dagiti ubehas a sinubot mo, babaen tinapateg adara ti anak mo, isong agbiag kinagari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May dawat dagiti amin nga inna, ta agpasango da, aglinyada dito'y sango ta maikararagan ida. Kitaan nyo da kita ang mga nabati ka na italtalo ng kaslamo inna amin tinakimisan. Bendisyon nga agpaay kadagiti inna. O Diyos agubwayan ti amin abiyag ken kaasi. Diyos dagiti nasingpet a babae ti daan natulag kas kadasara, Ruth ken Rebecca. Diyos ti Isabel, ina ni Juan Bautista, kas tamet ken Birhen Santa Maria, ina ni Apo mi Jesucristo. Eddegam ka dagiti karkararag mi ket bendisyonam dagiti amin nga inna anatipon-tipon ita nga aldaw.
Bendisyonam ida ti bileg nga agtaod ti Espiritu Santo, tapno tagapo kadakwada, nasursuro dagiti anak ken apuda, no kasano ti tumakder ken magna, no kasano ti agsao ken agtignay, ken no kasano ti tumangad ken ka, tapno aglualo asipupodno. Bendisyonam ida, tapno makiranod danto ti lamisaan ti agnanayon apanganan, anam namaen danto, mananam danto ti taraon ti makaitad ti biag. Gapo ta isuda tinang padakkel ken nang taraon kada kami, ken isuda met laeng tinangisongsong, no kasano ti mangitakder ti bukod mi abagi, ken kastamet ti bukod mi a pamilya. Iburay mo kadkadakwada tinarigta asalunat ken natalina ay abiyag, rag-o ken ragsak, ket iti kanito ti pannaka kanito ama ipagpannakkel da kami bilang anak da, ipaay mo kadi, tapno maaddaanda tinapudpudno apapagayam, ken tapno agtultuloy ti pannakariknada ti ayat ken dungom o manang nga asi unay nga ama. Dawaten mi ti pamindisyon mo dagiti nga inna, dagiti panggepda, ikam kad ida tinatalina ay apanunot puso ken rikna, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Sumango kay pay ditoy para ti pamindisyon, hang kayo pay nga magna, ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton amisa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo. Naimbag nga aldaw tayo amin, Apo. Agyaman tayo nagragsak tayo di amin na paraburna. Biag na keninten na daraken amin na sapay kumatain tayo amin agkay sa tisidong na.